Nagtakas ka na ba pagbinalik-balik adto ha bukid nga nagtitrending? Or waray ka pa makasagka tungod kay hataas an naragihan? Kadi na, Optika Mineo, may-ada kita bag-o nga bukid nga kakadtuan nga mas madali sagkahon. Pero bago an ngatanan, ay, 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 this is Iday, anak ni Mana Bideng. Pero, bago kita hingadto, kailangan anay naton mag-walking bago kita hiabot ngadto. Kay diri man kami makadarna nga diri la namon kaya mag-teleport pakadto. Adi ngay-an aton mga upod, upod ko na akon anak. Upod ta la hi Bayot ngan hi Janet. Magsarig-sarig gud ini nga akon mga upod, kay diri gud ini nira nanuhuyo nga diri nira nakukumpleto an 10,000 steps. Siguro may idea na kamo kon makain kita yana. Opo, maaram gud ako nga maaram na kamo kon makain kita. Pero bago kita hingadto, adi nagwo-walking na kami. Diversion road kan La Paz Purok Otso. Didi ngay-an kami maagi pakadto ha Doctors Hospital. Kay amo man po an harani nga aragihan pakadto Sky City. Opo, ha Sky City po kita makadto. Kon nahinunumdom kamo, tikang na kami dinhi ni Paula ha Sky City. Pero adto nga time nga pagkadi namon, diri kami maaram nga may-ada man ngay-an dinhi maupay nga view. Nga maupay nga bukid. Ngan madali la sagkahon. Kon magplano ngani kamo dinhi mga kasangkay pagkadi hini didi nga bukid, mas maupay kon temprano kamo kumadi. Kay mas maa-appreciate niyo an view han bukid. Mga 5:30 na kami nakaabot didi ha Sky City. Medyo gihapon harayo nga paglalakaton. Sanglit masirom-sirom na kami nakaabot ngadi ha Sky City. Papa-thank you Lord na la talaga kita han kaupay han view ngan kaupay han sunset. Pag-abot ngay-an namon didi ha igbaw han bukid, medyo na-confuse ako. Kay may-ada ako duha nga kalsada nga nakit-an. Ngan parehas may-ada pa gud inagi nga sarakyan. An usa ngay-an nga kalsada is tipakadto ha Ibol or tipakadto ha Pangdan. Ngan an usa ngay-an nga kalsada is tipakadto na ha Tacloban. Kaupay gihapon it nag-e-explore. Kadamo nimo makikita nga kadadamo nimo mababaroan. Nakakawara gud man stress kon makakakita ka sugad hini kaupay nga mga view. So far, it aragihan diri makuri pagpasagka ngan pagpalusad. Kay kon may mga upod po kamo nga kabataan, diri po kahadlukan. Salamat ngani.